Hello, my YouTube family. Manipuri home maker channel ne mayam butaram na ukjari. Ngasi di nganu thongbda recipe ukjar ke mayam adu suyam na hauna nap lau na thong kuthong ni ko. Mamang da su nganu thongbda recipe thagat piro na haiba su mayam ama lai kare ko. Dudagi di thongbina ba lai taba pharak ta ba su tum yaw bane ba duduna haijin ba da kana da ba thaba ama te he lai te. Dudi jik thongba horis ko mayam. Gas on tawraga khang thangale dudagi di chathau che 200 ml muki chang haijale hek mulakpaga jira spoon na chawba ma ngauchale dudagi di tejpata ahum kha amasu ngauchale aduga telau se akhoi gi mapum ma chawba ani muki chang soiraga ngauchale ko aduna tejpata ga jira ga to haiphet ma chu olapata telau se hapiba aduna manam dam nungsi bane ba adudagi di telau si su ma chu haiphe olapada akhoi gi chanam asuba do spoon na chawba ani muki chang hapchale dudagi di sing chu asuba do spoon na chawba ani muki chang hape si haiphet among ngobiraga akhoi gi maru marang hapcheba akhoi gi yumda sujaba local da swai da phangba maru marang di pawbani na ne sumaina khitang ngobiba dudagi di powder kupa garam masala dudagi di phadigom maru powder doi jira powder moi sidi yam kupani ne yam thuna ka bane aduduna maroi se mulla bakanda sumaina hapiraga haipetang otpiba dudagi di kashmiri chili powder se masak su am phajabane ma hausu leibane ba spoon na chawba ma hape duna maroi se mullabani na ngasagi nganu ase amda hapchale duga yam phachana mix tawraga makhum khumjalaga ngaudoini ko akoina nganu se ngauba matamda yam koina tamna phachana munna marai munna ngauri ga duki mati khawbane ba nganu di gas se high flame da thamaga makhum khumjalaga ungtang chatlauna nga tang sauhalage ko do yam phachana saure mahi ju phachana thole dudagi di yaga da bachang da thum so hapchalage adu thum je akhoi gi angau bulok thokadaba oiradi mahi gi saruk tu yaukta bida thum je hapachiko mahi gi de horen ko na hapcheba aduragi di morok se akhoi gi morok akang bado mapum do adu kuntra muk ne aduragi di machu masla du ne punna grinder da phachana ta khaire kupna duwa hijalle morok se pa machang da dum hape yare ko dudagi di manam nungshina ba sa maroi awa phadigom do khara hapchalawrage si phachana mix tawraga makhum khumjalaga ungtang sawgatlalage dudagi di akhoi gi medium natraga low flame da thammaga ne pung ama muki chang ne ngaudoise hui tapna marai munna ngauri ai hawbane ba nam launa ko dudagi di machu kai ka do hapchalabane na maning do amka changan bane ba duduna mai se yamna high flame da thambi da ba jo angau ba khara laukthorage hujik nap lawre phajana do angau ba sida laijare dudagi di alu kitang hapchalage alu se akhoi gi pambidra ga di dum skip tawbiro dudagi di mahi hapchalaji ko mahi je akhoi na yari ba makai ising asaba oina hapiu ko ising asaba hapasina thu su thure duga hauso hawan bane aying ba hapachina akhoi gi mahau se handa bane ba duna mahi se horen kang kadaba gi chang do yenga ne akhoi gi double gumba hapa ba duna 500 ml hapi se horen 250 gumba tangkhai mu kang gi doine ba pungai mu lo laga dum yarane aduduna phachana mix tawraga makhum khumjalage minute 10 mu high flame da phachan sawalaba judagi di minute kun muk to akhoi gi medium flame da thamaga ne tapna sawala thamba alu ji su high phet mulle do akhoi gi minute kun muk to tapna sawalaga thamma ji ko mayam nganu thongba je tukki mati kui ko adudagi di gas ka phangdaba sida gas phangdriba phawbadi nganu ga je thongba chaba ya pontre da aduduna hujik minute kun muk leiraga mahi se dum yare phajana loire aduna haptharage adudagi di yam koina thongba se mayam da akhoi gi mayam gi chillaba matam do manghan janing da dana akhoi gi step by step to dang samjalaga haijarabani uchjarabani ko mayam adudi ai nungsiraba viewer singna video se pambiragadi kitang nungaiba phawbiragadi like amamam tang nambiramo motivation pibi boina adudagi di subscribe tawbu su kawbi ganu ngasi di video se matang sida loisinjarage bye bye